Stefano, ecco, Mamma. ti, ti ho fatto un po' di gattò. Un po' di gattò, mi raccomando, mangia tutto, dai. No, mamma, non lo voglio. Come? Stefano, dai, mangia. No, mamma. Ma non hai fame? No. Ti faccio qualche altra cosa. Sì, mamma. Ecco, cosa vuoi? Cosa vuoi? Mamma, il gattò non mi piace. Non ti piace? Vabbè, ora vedo un po' cosa c'è in Va frigo, bene. vedo un po', va bene? Grazie, mamma. Te siro a mamma, io ti ho fatto un po' di gatto, mangia! Ah. No, ma il gattò mi piace. Ma chi stai se? Come No, no. che fa che mi fa passare che sta a me? Come mannaggia a mi Mangio le sei? vitamine, così faccio con figlio, mangio le vitamine, vedi come E mangia. quali prima che si mangia niente, si mangia. Senti, eh, Siri, a Ma mangiare. no, non voglio. Torna a mangiare io, allora, ma torna a no. mangiare io, aspetta. Ma no. Mangia, No, mangia. mamma, no, ma. Ti faccio l'aeroplanino, allora, si pronto, l'aeroplano, eh? Allora, oh, chi si scende a Caprichino, eh, Siru? A Caprichino? Eh, un aeroplano, oh. Ma come Sì, sono no, ma- confuse queste creature? Ma Mamma senti, ma che mi fa? Ne cazzo ne capito terzo mondo che non mangia, come vince? No. E capito, no, pure che te mangia con facessero. Mi sembra figlio, ma. Capisci niente Eh, proprio, no, non mangia, se non finestra se